Ok. Un felis, felis atardi un bia mas pa un i tur ku um, ta huntu ku nos awe den e estudio i tambe pa esnan ku kisas ta bezig ta wak nos live tambe riba um, YouTube i òf n'e kanal Ainda Tin Speransa. Ok, promé ku nos kuminsá ku e tema djawe, laga nos bai den un palabra di orashon. Tata di amor, nos ka gradisí bo i yama bo danki, Señor, pa e estudio, Señor, ku nos por tin e privilegio di studia bo Palabra, e e privilegio di habiele, Señor, Pa risibí komprondementu, Señor, nos ke pidi Bo Spiritu Santu guia nos den kada parti di e tema i tambe, Señor, ta ku e parti teknológiko, Señor, asina ku e mensahe por yega tur kaminda manera mester ta. Danki, Señor. Guia kada un di nos, Señor. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok. Um, ya me hace saque así. Ok, si tin un persona tin un mic abrí, por seré un rato. Ok, tremendo. Bueno, laga nos kuminsá ahora. Awe nos kuminsá e título di e tema ta Deidad, kiko mas? Trinidad, anti-Trinidad, dikon tres spiritu manera sapu? Awe ta e deel dos di e les kuater. Ke men bon pa bo sa ku nos tin e promé parti di les kuater ku nos a presentá djabièrnè i awe nos ta kue e part dos di e les kuater ku nos ta presentá awe djadumingu diestres di febrüari. Ok, dus promé ku, dus ora nos wak riba pantaya nos ta mira el tambe, part kuater deel dos di e seri ku nos ta bezig kuné aktualmente. Ok, pero promé ku nos drenta e seri, laga tur esnan ku ta bezig ta wak nos riba YouTube òf pa drenta pa promé bia, mi ta bai lesa e parti ki ta hopi importante. Laga mi les'é. Tene kuenta ku kiko? Si un hende ta wak e tema kuater, dus e deel dos aki, ok, mester skibi deel dos riba pantaya, esnan ku ta wak e deel dos, por fabor no wak esaki ainda, ok, dus si bo ta bai wak esaki pa prome bia si, e ta bira difisil pa bo por komprende sin e parti un di e les kuater. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra hopi bia ora un hende skucha un tema na mitar, e por saka fo'i konteksto lokual mi ta bezig ta, e estudio ku mi ta bezig ta dunando. Pues pa no sosodé ku un hende ta mal komprendé esaki, e mester wak e parti unu di e les kuater. Ok, anto yori bo por kontinuá fásilmente. Dus dikon mi ta bisa esaki? Tin un mic abrí. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra ta tin un bia. Laga mi djis wak un ratu aki. Um, mi wak kon ta disable e sonidonan. Ok. Um, y, ok, vamos a Bueno, en todo caso, si tu mete un mic abrí, djis seré pa mi, por favor. Ok. Dus ki ta pasa un, un bia m'a yegi presenta un tema, despues ei m'a pone esaki riba pantaya. So un bia m'a yegi presenta un tema, anto un hende di ku mi, Steven, pero e kos ku bo ta papia ei, um, ta diabel ta guia bo. Bo komo manera el a bisa mi asini, anto m'a bisa el, ok, pero wak e henter e tema, anto ora bo ta sa kiko mi ta papiando riba dje. Bo manera, so si bo wak den henter e tema, bo wak un pida chikí, imagina bo, mi kohe un ehèmpel un ratu, imagina bo nèt m'a bisa, un voorbeeld, mi ta kohe un voorbeeld, ok, e hende mester wòrdu matá. Anto un hende dje skucha e pida ta bisa, e Steven ta bisa ku mester mata hende. Pero si e skucha henter e parti promé, e ta bisa, ah, ok, Steven ta papiando di tal i tal ko. Lo mende dus den e kuadro ei mi ta bisa deel uno bo tin wak promé, kaba wak e deel dos, wak nan full. Anto bo ta haña e konteksto kompleto e ora ei. Ok, laga nos sigui e ora ei. Nos a kapta e ora ei loke mi ke men. Ok, ta nada. Laga nos sigui e ora ei. Unda ke a pasa ku e PowerPoint aki? Ya. Ok, laga nos kue aki nan. Si tin un ruman por lesele pa nos. Ruman ke lese. Si? Si tin un ruman. P'esei mi ta testifiká. Kiko Beibel ta Ta atvertí atvertí nos nos di di dje? dje Echosnan 20, 26. P'esei mi ta testifiká na boso riba e dia aki, ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. 27, pasobra mi no a laga di deklará na boso henter e propósito di Dios. 28, Perkurá pa boso mes i pa henter e tou meimei di kual Spiritu Santu a pone boso komo wardadó, pa pastoriá e iglesia di Dios, kual el a kumpra ku su propio sanger. 29, Mi sa ku despues ku mi bai, lobo brabu lo drenta meimei di boso ku lo no tin miserikordia di e tou. 30. I for di meimei di boso mes lo lanta hòmbernan ku ta papia kosnan perverso pa desviá disipelnan, e disipelnan i hasi nan bai nan tras. 31. P'esei, sea alerta i kòrda ku pa un temporada di tres aña di di dia i anochi mi no a stòp di spièrta kada un di boso ku lágrima. Ok, danki hermano. Dus nos a mira e ora ei kon Pablo ta advertí eigenlijk kada un dje kreyentenan di e tempu ei den e buki di Hechos. Ok? Pero e atvertensia ei ta konta p'awe tambe, pasobra ora bon, te mesun enemigu, manera Hesus a konta e parábola den Mateo diestres, ku un bon sembradó a sali pa sembra, Pero djaya banda un enemigu tambe a a sali pa sembra den e mesun field. Dus nos tin dos simia, ok, ku a wòrdu sembrá, unu di Dios i unu dje enemigu. I den e kuadro ei, e enemigu tin e mesun modus operandis awe ke tu bai. Anto e ora ke el a hasi, finalmente e la sembra e simia aki E doktrina, manera nos a bisa, e tema numero dos tabata, tres tabata ta e doktrina di demoño. Ok, dus el a sembra e doktrina falsu ei, i den e kuadro ei awe, segun Beibel, versíkulo 30, e ta bisa awe, I for di meimei di boso mes lo lanta hòmber ku lo papia kosnan perverso. Versíkulo 29, Mi sa ku despues ku mi bai, Lobo brabu lo drenta meimei di boso i lo no tin miserikòrdia di e tou. Dus tur loke Dios a hasi, e sermonnan, e bèrdatnan, e evangelio ku a wòrdu presentá puro i sin mancha, sin wòrdu adulterá, a wòrdu presentá na e pueblo di Dios. Pero despues di mi partida, Pablo ta bisa, lobo brabu lo drenta No tin misericordia di Dios ta cambia e mensahe, e evangelio, pa algo diferente. P'esey, den Galationan capitulo uno, e verso numero seis te cu nuebe, ta bisa nos claramente cu Pablo di si un otro hende bin cu un otro evangelio cu no ta esun, cu e sea maldiciona. Ok, dus teniendo esey na cuenta, djabièrnè nos a presenta e prome parti, caminda nos a mustra fo'i unda e doctrina di e Trinidad a bini. I nos a comproba cu Bijbel i Spiritu di Profecia cu el a cuminsa den shelu cu Satanas. Ok? Pero riba tera el a usa un sistema, un intendidad, di cual nos cu nan mes boca nan mes ta bis'é, no ta nos ta bis'é, pero lesando for di e bukinan di Iglesia Catolico mes, nos ta mira claramente cu nan mes ta bisa e doctrina, nan a tuma e doctrina ei y nan ta esnan cu ta propagand'é pa e mundo y evangeliconan a acepta e doctrina aki como parti dje evangelio. Ok? Dus e doktrina, nos a mustra ayera ku e doktrina di e Trinidat ta ataká e bèrdat presente, e ta ataká e mensahe di santuario, e ta ataká e mensahe di e naturalesa di Hesus, i si e dosnan ei ta robes, lógikamente e evangelio en kuanto di hustifikashon pa medio di fe, santifikashon pa medio di fe, pa drenta glorifikashon, finalmente tambe ta wòrdu ataká, i finalmente e mensahe, e evangelio, ta pèrdè su poder pa transformá hende pa bida eterno. Ke men ta un kadena e kos ta. P'esei awe den e bòl di hilu aki nos ta bezig tiki tiki ta lòs e konòpinan pa nos pone e bòl di hilu bèk manera e mester ta. Oke, ban kontinuá. Oke, tin un otro ruman ku ke lesa esaki pa nos? Efesionan 4, 13 te ku 15. Sí, mi ta les'é. Oke. E ta bisa, Te ora nos tur yega na e unidat di fe i di e konosementu di e Yu di Dios, na bira un hòmber madurá na e midí di e estatura di e pleitu di e plenitut di Kristu, pa nos no ta mucha mas tirá pa aki pa aya dor di olanan i hibá dor di tur bientu di doktrina, dor di triki di hende, dor di astusia den trahamentu di plan engañoso. Ma papiando e bèrdat den amor, nos tin di krese den tur aspekto den dje, kende ta e kabes, esta, Kristu. Amen. Danki hermano. Ke men di aki nos ta mira manera Pablo tambe ta sigui spierta na e iglesia di Efeso den e tempu ei. Ok, el a bisa nan wak pa nos no ta mucha mas tirá p'aki pa aya dor di tur tipo di bientu di kiko? Doktrina. Pasobra den Pablo su tempu tambe ta tin hopi doktrinanan straño ku a filtra drenta di e iglesia, i Pablo komo un bon mayordomo, un bon wardadó, un ku ta stima e pueblo, ku ta kèr pa e pueblo, ta señalá e kosnan aki, no pasobra ta kontra di e pueblo, no pasobra ta kontra di Dios su iglesia, juist pasobra e ta stima Dios su iglesia i e karnénan. Lógikamente, manera eror drenta, e ta ataká e eror ku e bèrdat presente. Bo a mir'el? Pasobra dikon mi ta bisa esaki? Wak, awendia, ora ku bo trese sierto temanan ku ta, wak, ke men si mi papia, mi ku un ehèmpel, si e tema ku mi ta bai trese ta papia di Iglesia Katoliko so, algun hende tin mei bisa mi, Steven, wak, para riba dak ku mic grita duru pa tur hende tende. Si mi trese un igle, un, un tema ku ta toka e Testigunan di Jehová, nan ta bisa, Steven, zona e koi mas duru ainda. Bo a mir'é? Pero asina ku un tema ta djis touch bai den Iglesia di Dios, nan ta bisa, No, ta diabel. Bo a mir'é? Pero ora bo wak kon Pablo a traha, su forma di prediká tabata ègt puro, wantá na e bèrdat di Kristu, proklamando e bèrdat di Hesus, pasobra e ta tin amor pa e pueblo. I awe ta nèt kontrali, si bo touch algu robes, Nan ta bisa, No, bo tin rabia riba iglesia. Siendo ku si mi wak kon Kristu, Pablo, Pedro, nan ki tur a prediká, nan a señalá sierto kono ku ta robes den e pueblo di Israel, no pasobra nan ta kontra, sino pasobra nan ta stima e pueblo. Ta kòrda ora ku Dios, Hesus, a papia ku Pedro, El a puntr'é kuantu bia? Tres bia, Bo stima mi? Pedro di kuné, Sí, e di promé bia. E di dos bia, Sí. E di tres bia, Pedro di, Señor, abo sa. Anto e Hesus di kuné, Una bes bo kombertí, hasi kiko? Kuida mi karnénan. Anto Pedro finalmente bin komprondé despues e palabra di Dios. Oke, laga nos sigui. Ai djo, imprimi algu robes aki. Mi sera esaki. Ok, e ta sigui. Dus laga nos wak riba pantaya. Nos ta kòrda esaki, e sita aki ku nos a kue. El sendero de la verdad se halla al lado. Esaki ta Mensahe Selecto tomo un vers kapítulo 25. El sendero de la verdad se halla al lado y cerca del error. Y ambas sendas pueden parecer ser uno. Para las mentes que no son guiados por quién? Por el Espíritu Santo. Ke men, nos mester ta hopi kuidadoso i skèrpi, manera Pablo, manera Pedro, manera Hesus, skèrpi skèrpi riba e doktrina. Ok? Dus pa nos e pe no wòrdu adulterá. Pero wak awor, nos a toka, nos a terminá e promé parti ora ku nos a yega na e buki Question on Doctrines, ok? Pregunta sobre Doktrina. Anto ta bisa ku esaki na mente, laga nos ban wak kiko sosodé meimei di nos mes ora ku nan a saka e buki ku yama Pregunta sobre Doktrina na aña 1957. E ta bisa, Laga nos ban wak kiko a wòrdu publiká riba e página wèp di e Universidat Andrews, nos ta bai wak kiko nan a publiká. Oké? Pasobra ta bon pa nos sa e historia di nos iglesia. Ta bon pa nos sa kiko a tuma lugá tambe entre nos, pa no sosodé ku nos ta wak pafó, pero meimei di nos tambe tin algun kosnan ku mester fix. Ok, i laga mi bisa esaki promé mi kontinuá. E iglesia aki, Adventista di Shete Dia, ok, na nòmber, ta e iglesia di Dios den e tempu aki. Apesar di e ta i e ta keda Dios su iglesia remanente, manera den e tempu di Israel, apesar di el a keda Dios su iglesia remanente. Pero, nos tin un bèrdat ku nos tin ku salbaguardiá i prediká. Because nos no por joke ku e mensahe, wak awo. E buki aki, ora bo wak bo ta hañ'é asta riba Amazon, bo por kumpr'é, ok, bestel'é. Esei ta un buki. Un manera, esaki no ta un ko ku mi a kue gewoon for di nowhere. No, e buki aki, Preguntas sobre Doctrina, ku a wòrdu publiká na 1957 ei, te ku awe bo por hañ'é asta kumpra riba Amazon. Ata ei, 12, kuantu be? 29,99 dòler. Ok? Ate aki, ta bisa Question on Doctrines, book by Leroy Froom, esun ku a skibiele, mas bien, E autor ta Leroy Froom. Ok? Bon, laga nos sigui wak eur. Nos ta bai resa kiko Andrews University ta bisa den di e buki aki. E ta bisa na spañó, Kisas ningun otro libro haya despertado tanto controversia en la historia de la Iglesia Adventista del Séptimo Día como en el 19, en el Sí, den 1957. Sí. Publicación de Adventistas del Séptimo Día responda preguntas sobre doctrina. Ke men di, ki ta pasa e buki aki, di kon e ta pregunta sobre doctrina? Pasobra e buki a wòrdu trahá pa kontestá algun puntonan ku a wòrdu tresé kontra di Iglesia Adventista. Dus, e ora nan a kontestá bèk skibiendo e buki aki. Nan a reafirmá loke nan ta kere. Ok, ban sigui wak. Anto ta bisa yo ri Publicación de Adventistas del Séptimo Día responde preguntas sobre doctrina. El libro fue publicado como un resultado directo de y como respuesta representativa a la Conferencia Evangélico de la Iglesia Adventista del Séptimo Día den e aña 1955 pa 1956, involukrando bo tin inanan Walter Martin i Donald Grey Barnhouse, esei ta di parti di e iglesianan di Iglesia Evangéliko, i por otro banda bo tin un seri di lidernan di Asosiashon General den e lado Adventista. Dus ta tin manera un bai bin, manera un debate, na mi yam'é asina, òf reunionnan en kuanto di e eshunan di kiko Iglesia Adventista ta kere. Ok? Ban sigui wak. E ta bisa e ora ei, mi kue akinan, ya. E ta bisa la pregunta sobre doctrina iba a ser el par de disculpas excelencia del adventismo. Sin embargo, cuando salió el libro, ora cu e buki a sali, el a crea un gran alboroto, ok? Es henter un, Bochincha den i pafó tambe di iglesia aki, ku nos tur ta parti di dje. Evangélikonan protestantnan encontraron ellos mismos divididos en el tema de la aceptibilidad de los adventistas del séptimo día como cristianos. Los adventistas, por otro lado, vieron dentro de sus filas una mayor división, aunque el libro recibió un derecho de imprimir de la Conferencia General. Generó una disidencia apasionada con respecto al tratamiento del libro de la naturaleza humana de Cristo y la expiación. Ok. Dus, laat me just duna un background. Dus, ki ta pasa? Den e tempu ei, e iglesianan i hopi evangélikonan, òf ta tin un di nan, mayoria òf mayormente bisa, ku a skibi tambe henter un buki i nan tabata bisa ku Iglesia Adventista ta un sekta, e no ta un iglesia kristan. Dus nan a claim esei riba Iglesia Adventista i lógikamente iglesia den e tempu ei a rospondé bèk riba e pregunta, ok, no, nos no ta un sekta, nos ta un iglesia kristian. Nan di, ok, pero si bosnan ta kere den e naturalesa humano mane di Kristu, mane bosan ta kere, boso ta un sekta. Si boso ta kere ku e dia di ekspiashon, òf ku ekspiashon no a terminá na e krus, ku el a sigui, anto yori bosnan ta un, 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 komo e bisa atrobe? Un sekta i no un iglesia kristian. Dus nan a lansa algun puntonan riba iglesia. I iglesia ta rospondé bèk ku e buki aki. Ban wak awo. E ta bisa yori sin ayuda de nadie, ora bon, Andrews University ta bisa den e tempu ei, sin ayuda de nadie enkabesó esta protesta. Dus ML. Andreasen a sali na kabes e ora ei pa protestá kontra e kambionan ku a bin den e buki aki ku ta Question on Doctrines. Ok, e tabata un teólogo den e kaso ei tambe retirá. E ta bisa, Desidió a ke se sensurá, sensurará i retirará Question on Doctrines. Andre, òf ML. Andreasen hizo kampaña kontra, dus el a hizo un, el a hiba un kampaña kontra di e buki aki i el a denunsiá e buki aki tambe. Ok, dus e tabata totalmente kontra e buki aki. ML. Anderson tambe ta un pastor, un teólogo, ok, dus ku su kredensialnan, manera tur otro pastornan, pero e finalmente a mira e eror den e buki i el a lanta kontra di dje. Ok. Awo, lógikamente nan no a gusta, nan a buska modo di kuri kuné. Wak awo. Awo ta bin esaki, mi a kue djis e parti ku in ke bèk den dje, di e lès number dos. E ta bisa no lubida loke a sosodé den Eden. Bo ta kòrda? Kaminda diabel usa kiko? Un kolebra. E kolebra ei finalmente a a e meun spiritu di enemigu a drenta den ken? Den Eva. Di Eva ken el a tumba? Adam. Dus, enemigu ta traha di mente pa mente. Den e kaso aki, di mente pa mentenan. Ok, dus nos mester ta hopi alerta. Wak awo. Dus aki bo tin e hòmbernan aki, RL. Anderson, esaki ta un otro, so e otro ta Andreasen, pero nos no brua. ML. Andreasen ta un otro for di esun aki, R. Allen Anderson, ok. Esei ta director ministerial di asosiashon di e tempu ei. Bo tin den mei mei Leroy E. Froom, un di e autornan eigenlijk di e buki Dog Question on Doctrines di e tempu ei. Ok, anto bo tin den su banda e sekretario den di di GC den e tempu ei ku ta W. E. Reed. Ok, kiko mas? Kinan bo ta mira tambe na links bo ta mira un Walter R. Martis. Ok, un evangéliko, anto djayabanda bo tin W. E. Reed ku ta ta ku ta un adventista den e tempu souiso en ta na bida mas. Pero ok, dus ki mi ki mi ke mustra awe? E ta bisa pues den e kambionan ku tabata tin den doktrina, dos di nan tabata ta e naturalesa di Hesus i e ekspiashon. Ok, ku nos konosé awe komo santuario, nos tur sa esei. Dus dos parti importante di e doktrina ku iglesia semper a para p'e, a wòrdu ataká den e tempu ei. Ok? Anto dos kon mas importante mes. Wak awo. Ken por les'é? Tin un hende por les'é? Esaki ta Cartas a la Iglesia skibí dor di ML. Andriessen. Ok, un hende por les'é? Sí, nobody. Ok, mi ta resé. E ta bisa, La cuestión de mayor importancia era si los adventistas podían ser considerados cristianos mientras mantenían puntos de vista como la doctrina de el santuario, los 2300 días, la fecha 1844, el juicio de investigación y la obra expiatoria de Cristo en el santuario en el cielo desde 1844. Nuestros hermanos expresaron el deseo de que la, la Iglesia Adventista sea reconocida como una de las iglesias protestantes regulares, una iglesia cristiana, no una secta. Ok. Sí, danki ruman. Ok. Dus nos a mira e ora ei ku e kuestion tabata un kuestion eigenlijk un atake riba e doktrina ku iglesia adventista a haña di Dios. Ta tin un atake kontra dje. E e e loke tuma lugá na diesocho 44, e huisio investigativo. E 2000 tin un mic djis a sende ei, sa si ruman por. Ok, thanks. Sí. Dus aki bo ta mira yora tin un atake riba e doktrina di Dios. Wak awo. Nan sigui ku e. Dus aki bo ta mira na Amazon tambe bo ta haña e buki aki ku yama Letters to the Churches. Ok? By ML. Andreasen. Bo a mir'é? Dus loke nos a lesa aki nanan, nos ta mir'é tambe akinan riba Amazon, riba e buki aki. Ok? Dus nos no ta bezig awor aki ku fikshon, sino kos real ku a tuma lugá den nos historia di iglesia. I esakinan nos mester sa di nan, sino nos ta pega den loke nos ta kere. Wak awor. E evangélikonan ta bisa ku Iglesia Adventista di Shete Dia no por wòrdu yamá un iglesia kristian si nan ta kere ku e naturalesa ku Kristu a tuma ta e naturalesa pekaminoso di kual Cristo a tuma ta e naturalesa pecaminoso di cual nos tabata, nos tambe tin, y tambe e expiacion y e spirito di profecia, pues e Iglesia Adventista ta un secto, segun nan, manera evangeliconan ta bisa den e tempo ei. Ok? Anto e ta bisa yori, pues asina nos por mira cu evangeliconan tin e mesun siñansa, esta doctrina, cu Iglesia Mama. Ok, asina ku e mama ta, e yu tambe ta. Pues e iglesia bendisa por aseptá, no, pues e iglesia, pa e iglesia bendisa por aseptá e doktrina di e mama aki, iglesia katóliko, si e no asept'é, e ta wòrdu yamá un sekta. Pero si e aseptá e doktrina aki, muy especialmente e doctrina di e Trinidad den e caso aki tambe, e ora ei nan ta consider'é como cristian. Pero eigenlijk nos tin wak kico Dios ta considera nos, no loke hende ta considera nos. No ta verdad? Ok, laga nos sigui. E ta bisa e ora ei, den e buki Question on Doctrine, Pregunta sobre Doctrina, e ta bisa asinki, El podia ser escogido del pueblo, papiando di Hesus, porque era santo, inofensivo, sin mancha, separado de los pecadores, Hebreos shete, 26 nan ta quote, vino a la humanidad no por generacion natural, sino por un milagro. Su nacimiento fue sobrenatural, Dios era su padre, aunque nació en la carne, era sin embargo Dios y estaba exento de las pasiones y contaminaciones heredadas que corrompen la naturaleza. Descendiente de Adán, él estaba sin pecado, no solamente en su conducta eterna, entonces saque de error, sino en su propia naturaleza. Ke men di ora bo wak e sita bon di e buki di Question on Doctrines, e tin berdad den dje. Pero ei mes e ta mescla tambe cu eror. E ta manera mesun cos cu loke e colebra a bisa Eva den Eden. E di si, siguramente lo bo no muri. E ta parse loke Dios a bisa Adam ku siguramente lo bo muri. Te men palabranan lo usa, pero ke el hasi? El a twise. Dus den e kaso aki men ko, loke tin pará aki den ta parse di ta 100% bèrdat, pero si bo analis'é bon, foral e parti na hel ku mi a highlight, e ta eróneo. Ban sigui wak awo. E ta bisa, Algun lo bisa pero Steven wak. Abo ta un mucha bo ta. Ok, di bèrdat? Ora bo bai serka un di e teólogonan, nan ta bisa bo, ai no, yo no skucha Steven, yo ta un mucha ta, e no tin doktorado, e bai skol di di teologia, e no tin PhD skibí tras di su nòmber, ok, e bai Andrew University, ah, e bai Loma Linda òf Walla Walla, un di e skolnan ei, e no sa nada, dus no bai su tras. Wèl, awor aki nos ta bai skucha, mi ta bai laga boso skucha, dos persona studiá den iglesia ku sí tin nan doktorado, sí tin nan maestria, ok, sí tin nan kredensialnan komo pastor, sí ta hopi rekonosé. Nos ta bai skucha kiko nan mes ta bisa. Ke men, si mi tin mucha, awor nos ta bai skucha di hende grandi. Ban wak awor. Nos tur konosé e dos pastornan aki? Na banda links ke nos tin? Nos tin Steven Bor, ok? Awor, Steven Bor e ta un pastor tiki konosí òf hopi konosí? Hopi konosí. Ok, dus ora bo punta na Hulanda, ken konosé Steven Bor? Tantu hende isa dede. Bo bai San Domingo, bo puntra ken konosé Steven Bor? Tur hende ta isa dede, so ta prediká na spañó tambe. Bo puntra na Merka, ken konosé? Tur adventista ta isa dede. Ke men di Pastor Steven Bor e ta un pastor kon hopi rekonosé. I es mas, un di e pastornan ku mi mes ta bisa hopi bia ora un hende ke skucha un sermon, un di e pastornan ku hopi bia mi ta bisa skuch'é ta bon ta Steven Bor. Ok, awor djai e banda nos tin nos ruman den Kristu Pastor Alejandro Bullon. E ta un pastor tiki konosí òf hopi konosí? Hopi konosí mes. Un evangelista, no ta bèrdat? Un hòmber ku tambe mesun ku Steven Bor, e tambe bin a a kon e bisa ku ei? El a biaha hopi kaminda. Asta mi a komprendé tambe el a bin Hulanda tambe un tempu trese un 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 kampaña. Dus finalmente hopi hende konosé kon se bisa ku ei? Alejandro Bullon. Ok. Dus dos pastor konosí. Ban wak kiko nan ta bisa. Un asunto un poco delicado, sabes? Ok, skucha bon. Él es nuestro hermano de carne y sangre como nosotros, En el pero sentido no de que tiene nuestra en el naturaleza sentido de espiritual que tiene nuestra pecaminosa. naturaleza Es espiritual como nosotros en el pecaminosa. sentido físico, el Es como aspecto nosotros en el físico. Él ya sentido nació con físico, en el aspecto físico. Él ya siglos y nació con siglos de siglos una y humanidad siglos debilitada de por causa una del pecado humanidad aparte. debilitada por causa del Ai pecado bai di aparte. nobo Es atrobe un, pa as- nos un asunto un poco delicado, ¿sabes? Estamos en un, Romano un skuch'é asunto un si, poco no? Nuestro delicado, hermano ¿sabes? de carne y Él sangre, es como nuestro hermano nosotros, de carne y sangre, pero como no nosotros, en el pero Romano sentido no de skuch'é? que tiene en el Sí, sentido de que escuché. tiene Bon, bon, ya, nuestra dale. En un asunto un poco delicado, ¿sabes? En un asunto Él un es poco nuestro delicado, ¿sabes? hermano de carne y Él sangre, es nuestro como hermano de nosotros, carne y sangre, pero como no nosotros. en el pero sentido no de que tiene nuestra En el naturaleza sentido de espiritual que tiene nuestra pecaminosa. naturaleza Es espiritual como nosotros en el pecaminosa. sentido físico, el Es como aspecto nosotros en el físico. Él sentido ya nació físico, con en el aspecto físico. Él ya siglos nació y con siglos de siglos una y humanidad siglos debilitada de por causa una del pecado a humanidad partir de- debilitada del por causa error del del pecado pecado a de Adán y partir Eva. del error del Él vino pecado con de los Adán y Eva. dolores propios de Él la vino con los naturaleza humana, dolores con las propios consecuencias de la físicas de la naturaleza humana, naturaleza con las humana, consecuencias pero físicas de la no naturaleza humana, con pero las no deficiencias con espirituales que nosotros las deficiencias tenemos. espirituales Él que nació, nosotros él nació en tenemos. esta tierra Él con la nació, él naturaleza de nació en esta Adán tierra antes con de la que cayera en el naturaleza de pecado. Adán antes de La que cayera en el naturaleza pecado. perfecta. La naturaleza perfecta. Ei. Mi bai bek. Ok, dus segun Pastor Alejandro Bullón, kua naturalesa Hesus ta den? Si nos por a skucha video bon, kua naturalesa el ta den? El a bisa, dus Pastor Alejandro Bullón ta siña e ora ei ku el a tuma e naturalesa ku Adam tabata tin promé ku piká, e naturalesa perfekto ei. Dus e no tabata manera nos den e kuadro ei. Dus e ta tin e naturalesa, mi ta bolbe ripití, den su mes palabranan nos ta skucha hui, ku e ta siña basá riba e buki lès ku nos tin di e kuartal aki, ku Hesus ta tin e naturalesa di Adam promé ku kaida, naturalesa perfekto. Ok. Awo, nos ta bay scucha ora di con Steven Borg. Ora bon, tur otro pastor den nos iglesia. Nos ta bay scucha con Steven Borg ta splica awo. Ok, vamos scucha Steven Borg. Ya, vamos scucha. Ahora voy, voy a compartir con ustedes algunos Ahora voy, datos voy a compartir con ustedes históricos. algunos datos A grandes históricos. rasgos. A grandes Porque, rasgos. No, si ustedes, yo he Porque leído varios libros, si ustedes leen este no, si libro, ustedes, tienen yo he leído muchísima varios libros, si información ustedes leen este libro, sobre tienen la muchísima historia información de este sobre la asunto de la historia naturaleza de de Cristo y la este historia de la Iglesia asunto de la Adventista. naturaleza de Cristo y la historia de la Iglesia Adventista. En primer lugar, quiero decir que la Iglesia En sí primer ha lugar, cambiado quiero su decir que la cristología. Iglesia sí ha cambiado su cristología. A partir de la década de los años 50, A partir de la década de los años 50, la Iglesia adoptó una nueva cristología. la Iglesia adoptó una nueva cristología. Quiero compartir con ustedes algunos de Quiero los compartir con ustedes algunos de los pensadores pensadores y lo que dijeron sobre la naturaleza de Cristo y lo que dijeron sobre la naturaleza antes de Cristo de por ahí el año antes 1950. de por ahí el año 1950. Sería bueno empezar tal vez con el pastor Jones y el Sería bueno pastor empezar Waggoner. tal vez con el pastor Jones y el los pastor dos Waggoner. predicadores del Congreso, Los famoso dos Congreso de predicadores Minneapolis en del el año Congreso, famoso Congreso de 1888. Minneapolis en el año La hermana White en 1888. repetidas ocasiones endorsó La hermana White en repetidas ocasiones el endorsó mensaje que predicaron estos el dos mensaje que predicaron campeones de la fe. estos dos campeones de la fe. El pastor Waggoner, E.J. El pastor Waggoner, Waggoner, E.J. escribió mucho Waggoner, sobre cristología. escribió mucho sobre Y cristología. en uno de sus libros, en varios de sus libros, en Y en uno realidad, de sus libros, en varios de nos sus libros, insta en a mirar realidad, la genealogía nos de Jesús, insta a mirar la genealogía de Jesús, según Mateo 1, según Mateo 1, para ver qué humanidad para le fue ver transmitida a qué Cristo. humanidad le fue transmitida a Cristo. Allí se menciona sus antecesores según la Allí carne. se menciona sus Porque en- antecesores en, según la carne. Romanos 1.3 Porque dice en- que Jesús en, fue descendiente Romanos de David 1.3 según dice la que carne. Jesús fue descendiente de David según Fue la uno de carne. los progenitores del Mesías. Fue uno de los progenitores del Mesías. Entre esos progenitores Entre esos estaba el progenitores mentiroso Abraham, estaba el mentiroso Abraham, el adúltero y asesino David, el adúltero y el asesino idólatra David, Manasés, el idólatra Entre otros. Manasés, Rab Entre la otros. ramera podríamos mencionar. Rab la ramera podríamos mencionar. Son los antecesores de Jesús. Jesús la, nace de ese linaje. El pastor Jones compartía esas ideas con el pastor Waggoner. También dijo que debemos mirar la genealogía de Jesús para ver qué humanidad heredó el Señor Jesucristo. Quiero leerles una cita del pastor Jones donde dijo lo siguiente: la liberación y la victoria no se ganan quitando la naturaleza humana, sino recibiendo una naturaleza divina que pueda subyugar y dominar a la humana. Ok. Dus loke. Ja. Ok. Ja. Sí. Dus nos a skucha, mi rumannan, klaramente nos a skucha di Alejandro Bullón, pastor hopi konosí, ke men nos no por bisa ta un un hende ku no ta di iglesia, no, e ta. Pastor Steven Bor tambe. Ok, pastor Ketubay. Ok, e ta di e ministerio tambe Secret on Seals, Secretos Revelado. Dus e ta funciona ainda dunando les di teologia cu tur esei. Dus ki ta pasa segun e studio cu Steven Bor a studia di e loke a sosode den e tempo ei, 1950 y algo bai ariba, segun e berdad a tuma lugar un cambio di cristologia den iglesia adventista. Nan a adopta un otro Cristologia, di cual eigenlijk Pastor Bullon den e caso ey ta siñando, e Cristologia nobo, pero e Cristologia bieu ta bisa otro cos. Ok, dus awor aki mi a laga boso scucha di dos hende cu ta grandi den iglesia. Ok, pa si acaso un hende bisa bo Steven ta un mucha, bo mane? Ok, ban scucha. Awor nos a pone nan banda di otro pa nos skucha. Deficiencias espirituales que nosotros tenemos. Él nació, él nació en esta tierra con la naturaleza de Adán antes de que cayera en el pecado. La naturaleza perfecta. Ok. Pero. Nos a skucha bo di bora bo. Naturaleza pecaminosa. Ahora, no queda tanto tiempo. Quiero compartir con ustedes los textos que usaban los teólogos adventistas antes del cambio en la cristología adventista. Los textos que usaban. Romanos 1 y el versículo pecaminosa. Ahora, no queda tanto tiempo. Quiero compartir con ustedes los textos que usaban los teólogos adventistas antes del cambio en la cristología adventista. Los textos que usaban. Romanos 1 y el versículo 3 y 4. Aquí se nos dice que Jesús era hombre y era también Dios. Y tenía la herencia de David. Dice acerca de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo, que era del linaje de David según la carne. ¿Qué linaje tenía Jesús? El linaje de David según la carne, pero ahora escuchen, que fue declarado Hijo de Dios con poder según el Espíritu de Santidad, por la resurrección entre los muertos. Jesús tenía una naturaleza pecaminosa humana como la que tenemos nosotros, pero subyugada por el poder del Espíritu Santo, por la naturaleza divina. Yo pregunto, ¿la Biblia dice que nosotros podemos ser herederos de la naturaleza divina? Lo dice 2 de Pedro 1, versículo 4. Podemos ser partícipes de la naturaleza divina. No en forma absoluta, sino la naturaleza divina ayudando a vencer y a subyugar la naturaleza carnal. Usaban también Juan 1.14. Ok. Aquel verbo fue hecho De que pidi ta carne. duidelijk. Ok. Dus e pida ei ta um, duidelijk. Nos por a comprende for di dos pastor grandi den iglesia. Ok, ku tur hende konosé. Tur dos ta evangelista grandi. Tur dos a prediká na mas ku 60 pais. Tur dos ta ke men dor bo wak riba YouTube, kada un video ta kuen di sinku, seis mil, dies mil view. Ke men di no sa ku ta dos hende grandi den iglesia, pero bo ta mira e verskil di kristologia den loke bor ta siña ku bo yong ta siña. Ke men dos doktrina. Nos a mir'el? Anto ta esei ta lokual ku mi ke laga mustra. Ke men di pastor Pastor Stephen Bohr ta siña ku Hesus a tuma e naturalesa ku Adam tabatin despues di piká, ok? Anto e ta bisa esta e naturalesa pekaminoso ku nos tambe ta poseé di dje awe, solamente e tabata sin piká. E problema ta sinta tambe, i den otro lèsnan nos lo bai toka esei, kon òf ki ora Beibel ta yama piká? Kiko ta piká bíblikamente? Anto e ora nos por komprondé tambe kiko ta piká òf nos ta komprondé e asuntu mas mihó. Pero di otro banda, Pastor Adventista Alejandro Bullón ta siña ku Hesus a tuma e mes un naturalesa ku Adam tabata tin promé ku piká, esta naturalesa perfekto, no pekaminoso, solamente su kurpa físiko tabata tin e e debilidatnan di e naturalesa, dus di piká. Ok, dus dos pastor grandi ku dos diferente doktrina den e mesun iglesia. Dus akinan nos ta mira, rumannan, den ki peligro nos ta awe. Anto p'esei e konan aki bo mester trese nan. Tin bia hende ta bisa si, pero bo no mester trese públiko. Trese den den skondí. Pero konta ku e rumannan ku no sa e kosnan aki i ta sigui e lès di Sabbatschool siegamente sin ku nan tin informashonnan aki. I finalmente ora nan ta den nan lucha, finalmente ora ku e huisio terminá, huisio final kai, Anto e rumannan kai, e rumannan ki kai afó, kiko nos lo bisa? A mira, Dios ta tene nos ku sa accountable di e asuntunan aki. Wak awo. Dus, pues nos mester komprendé ku diabel lo no keda ketu, e lo no sinta ketu, komo ku diabel sa ku tin poder den e evangelio di Kristu, nos ta kòrda Romano tambe, Ok, Romanonan capítulo 1, versículo 16 y 17, Evangelio tin poder pa transformá bida. Si e hende aceptá Evangelio di Cristo, e ta salba sigur sigur. Pa e rason aki, diabel a inventá e doctrina di Santa Trinidad, filtra esaki den Iglesia di Dios awe, Ok, p'esei awe tin dos tipo di kristologia ku ta wòrdu señá den iglesia awe, i Dios a yama nos pa eksponé e doktrina di demoño i prediká e evangelio berdadero. Ku men awe no ta un kos lesa, men kue un ko fe website pa bo bisa, ai no, e ko ku Steve a kue kisas te me a kambi'é. No, ma laga boso tende. Tur dos papia. Pa bosan tur dos, tur hende por mira ku tin dos kristologia ta wòrdu prediká den nos iglesia awe. Wak awo. Pues esaki ta loke e doktrina katóliko ta siña aserka di Hesus, i e doktrina aki loke e ta hasi ta e ta kita tur nos speransa, oke? Sí, e ta kita nos speransa ku ta hasi ku nos ta vense piká den e bida aki. Pues, na 1955 pa 1957, e doktrina di e Trinidat a drenta den nos iglesia pa medio di e outor, tambe Leroy E. Froom i tambe W. E. Reed, ku tabata e sekretario den e tempu ei. Ok, laga nos wak Revelashon, òf ya, despues nos ta kue Revelashon 3, 21, pero laga nos wak kiko ML. Anderson a bisa pa kontra-ataká e buki di Preguntas sobre Doctrina. El a saka un buki, manera nos a mira riba Amazon, ku yama Cartas a las Iglesias. Ok, tin un ruman ku por lesa esaki? Sí, tin un ruman ku por les'é? En su humanidad, Cristo, Cristo participó de nuestra naturaleza pecaminosa y caída. Si no, entonces Él no fue hecho como sus hermanos, no fue en todos los puntos tentado como nosotros, no venció como tenemos que vencer y no es por lo tanto el Salvador completo y perfecto que el hombre necesita y debe ser salvado. La ley de Cristo nació de una madre inmaculada o sin pecado. Los protestantes no reclaman eso para la Virgen María. Ok. Dámonos suave. Dus aki nan nos ta mira, aki nan ML Andresen ta splika yori e berdadero of e doktrina ku Iglesia Adventista ta tin eigenlijk. Mi no por bisa tabata tin, e tin e. Dikon e tin e ke tu bai? Pasobra Dios tin hendenan ke tu bai den su iglesia ku ta halsa e doktrina berdadero. Kèmen bo tin un pelea den iglesia, ok, e bon simia i bo tin e mal simia. Bo tin e lobo i bo tin e wardadó ku sí ta stima e karnénan. Dus, tin un frikshon, tin un dos evangelio di bai bin, pero nos tin ku gara tene na e doktrina berdadero. Wak awo. E ta sigui bisa. Sa si hermano por sigui lese. En su lado humano, Cristo heredó exactamente lo que cada hijo de Adam hereda, hereda, una naturaleza pecaminosa y caída. En el lado divino, desde su misma concepción, fue engendrado y nacido del Espíritu. Y, es, y esto fue hecho para ubicar a la humanidad en un terreno ventajoso y para demostrar, demostrar que de la misma manera todos los que nacen del Espíritu pueden ganar como victoria sobre el pecado en su propia carne, carne pecaminosa. Asina mes, ke men di aki, nos ta mira e lamen djis rese otro pida tambe, e ta bisa asina aki, e ta bisa, Por lo tanto, kada uno debe venser komo Kristu vensió. Ah, Revelashon tres, bintiun. E ta bisa, Sin esto, el nansemento no puede haber viktoria sobre la tentacion ni salvacion del pecado. Dus ML Anderson a splica esaki cla cla, eigenlijk cu e locual e cambio ey no ta cuadra um, den, um, nos bisa cu e doctrina biblico. E doctrina biblico tambe, segun Revelacion 3, 21, nos lo ta vencedornan hunto cu Cristo Jesus. Asina e versiculo ta bisa. Ku nos lo vense, pasobra Kristu tambe vense. Ke men awe, nos por ta vensedornan i eigel, laat mi pone asina aki, nos mester bira vensedornan. Nan mir'é? Manera Filipensenan 4 diestres ta bisa, Tur kos mi por den Kristu, kende ta duna mi fortalesa. Ah, Filipensenan 2 diestres tambe ta bisa bo ku Hesus ta hasi su obra den nos. E bon obra ku el a kumins'é, e por termin'é den nos, basta nos permitié. Viktoria ta posibel si Hesus a tuma e naturalesa di Adam despues di piká, i esei el a tuma tambe. Ta mir'é? Ta p'esei awe viktoria ta posibel. Pero nos ta bai wak un tiki mas delante kon esaki a drenta. Wak awor. Dus nos ta mira e nòmber ful. Ok di ML Anderson ta Milian Lauritz Andreasen. Ok. Ban sigui wak kiko mas ta bisa. Pues e doctrina di e Trinidad, ta e buki na rechts ei, Catolico ta destrui como destrui Cristo como nos unico Salvador personal. P'esei, ML Andreasen a reta nos lidernan den e tempo ei, Iglesia Adventista, a ku e buki aki Cartas para la Iglesia. Ok, dus el a trese e sitanan di Spiritu di Profesia. El a amplia e Bijbel bek, anto punta nan ke hubo. Ta esaki nos ta para p'e, ki mishi awe nos ta kambia e lokual ku nos ta para p'e djis pa nos no wòrdu yamá komo un sekta? Laga nan yama nos sekta, nos ta para pa e bèrdat bíbliko. Ok, ban sigui wak kiko mas. E ta bisa yo di Andrews University a te linki bo, bo por cheke. E ta bisa ban wak kon nan ta bisa bo. nan ta respondé enkuanto loke e buki Pregunta sobre Doctrina ta bisa. E ta bisa, Otro grupo di persona, prinsipalmente e teólogonan ku a kompilá e e buki aki Pregunta sobre Doctrina, a enfatisá ku Kristu a tuma e bida sin piká di Adam, e naturalesa humano promé ku e kaida. I e grupo, en este grupo tenemos los siguiente teólogos, Roy Allen Anderson, ok, i W. E. Reed. Ok, dus nan tur huntu tambe a yuda kompilá e buki ki. Nos ta mira akinan na banda rèks, ok, bo tin Leroy Froom, e eskritor prinsipal, i bo tin na su links RL. Allen Anderson. Awor, ripará bon, wak bon. Mi sa ki rumannan ta mir'é, pero wak na rèks. Kon e buki yama? Un di e bukinan ku el a skibi. Esaki no ta aparte, el a skibi un otro buki tambe. E yama The Prophetic Faith of Our Fathers. E buki en ta zona konosí, e tin algu di e título ei, di e buki otro ku el a skibi ta zona konosí. Ah? Ok, laat mi kue pone riba screen pa nos mira. Faith of Our Fathers. Wak Esaki ta e buki di Cardinal Gibbons. Ok, un priest katóliko. Tambe tin un buki den su título ku yama Faith of Our Fathers. Anto mi a pone na banda rèks, ok, pa bo mira e otro buki di Leroy Froom, ok, ku tambe, wak e bisa, The Prophetic Faith of Our Fathers. E djis pone un pida, pen keda memenko. Pero e ta menko tòg. Dus awe ora bo mira e kopia, nan ke kopia iglesia mama, mesun kos ku e otro evangelikonan a hasi, dor di aseptá e doktrina di e Trinidat. Ban wak awo. E ta bisa asina aki, Hechosnan 20, nos a kòrda nos a les'é na prinsipio, versíkulo 29, 30, 31, kiko e ta bisa? Nan mi bolbe les'é. Mi sa ku despues ku mi bai, kiko lo pasa? Lobo brabo lo drenta meimei di boso, ku boso lo no tin miserikòrdia, ku lo no tin, sòri, ku lo no tin miserikòrdia di e tou, i for di meimei di boso mes lo lanta hòmbernan ku lo papia kosnan perverso pa desviá e disipelnan i hasi nan bai nan tras. P'esei, Pablo ta bisa, p'esei, sea alerta i kòrda ku un temporada di tres aña di dia i anochi mi no a stòp di spièrta boso, kada un di boso, ku kiko? Ku lágrima! Awor un hende por bisa mi, Sí, pero ya, e ko'i El a pasa kaba. Awor aki nos tur ta riba un liña korekto. No, e ta ripití. Te men ko ku diablo a hasi den pasado, te men ko ta hasi den presente awor aki tambe. En kambia. Ok? Ban sigui wak e ta bisa. Dus Leroy, dus Edwin Froom awor, ku ta Leroy Froom, E. Froom, el a skibi aki nan, e ta bisa, Se celebró en el más alto respecto en la Conferencia General, como un teólogo de la Iglesia también historiador de la Iglesia. Había producido la fe de nuestra padres en cuatro volúmenes, ni sikiera un, cuatro volúmen, y la fe condicional de, de dos volúmenes de nuestros padres durante y después de las conferencias evangélicas que en el lado adventista Froom llevó a cabo. Walter Martin también lo vio con el más alto respeto, especialmente ya que era obvio que Froom, el principal líder adventista en las conversaciones, se desvió de su camino para revisar nuestras enseñanzas para que fueran recibidos por los evangélicos. Wak, ta men kos sosodé awe. Ora bo a bon, mi no tin esaki den e e estudio djawe, pero m'a present'é den e seri ku yama Lobonan den Iglesia Adventista. Bo pidi boso ku a wak e por mira e parti kaminda m'a presentá kon lidernan, historiadornan, lidernan grandi, teólogonan grandi ta siña eigenlijk ku no tin un asuntu di diesocho 44. Ke kos ei no a tuma lugá i no tin asuntu ku Cristo den e lugá santísimo. I tambe nan ta bisa bo ku e bestia ku ku e kachu chikí den Daniel eigenlijk no ta Roma, no ta e papado, sino un otro rei ku tabata di e tempu ei. E nòmber un tiki difísil pa mi pronunsiá, Epifianes o un kos asina e kos yama, e hende yama. Keda? Epifania? Ok. Sí, algo asina e yama. Kon tal pasobra nan ke hasi ora ei e siñansa tambe di loke e Iglesia Adventista ta siña pa e bira kompatibel ku e sobranan. P'esei nan a kita fo'i sierto kosnan. Ok, ban sigui wak. E ta bisa bo kinan bo ta mira Ruben Richardson, ok, bo por mira nan, Donald Gray Barnhouse tambe ta un evangéliko, ok, i na su banda Walter Martin tambe komo evangéliko. Ban sigui. Ok, e ta bisa, ban wak kiko Walter Martin ku ta un evangéliko ta bisa Leroy E. Froom ku ta un adventista. Wak awo. E ta bisa, en el otro parte del libro, Froom dice que Martin esencialmente se quejó de cuatro nociones heréticas y Froom se puso a trabajar para aclarar eso. Según Martin, este evangélico, los cuatro cargos principales comúnmente presentados contra la Iglesia Adventista tratados en su artículo en un diario protestante fueron que, el, que la expiación de Cristo no se completó en la cruz, ok, dus nan ta tin kontra, nan ke men iglesia adventista ta siña ku um, Jesus a drenta e lugá santu, despues bai e lugá santísimo, nan ta bisa no, e kos a kaba na e krus, ke men iglesia adventista ta siña ku robes. Punto numero dos, que la salvación es resultado de la gracia, mas la obra de la ley. Ke men iglesia adventista ta siña ku mester warda ley tambe, mester warda sabat, ku tur e konai, dus esei tambe ta robes, nan ta bisa, no, e evangéliko. Anto e ta bisa den punto tres ku Señor Jesucristo era no un ser creado, no desde toda la eternidad. Si di mes tambe komo adventista nos ta kere ku Hesus tabata tei semper. Di bèrdat? E ami ta. Ami ta esun ku mi ta. Di bèrdat? No ta esei el a bisa Moises? Dus Hesus tabata tei semper. No tin prinsipio i no tin fin. Ta esei loke nos ta kere, pasobra esei ta loke Beibel ta siña. Pero nan di no, e koi tambe ta robes. Despues, punto numero kuater. E di que participó de la naturaleza caída pecaminosa del hombre en la encarnación. Dus eseinan di tambe ta fout. Iglesia Adventista ta siña kere cu Hesus a tuma e naturaleza pecaminoso despues di e caída. Nan di no, esei tampoco no ta aceptabel. Dus den e cuadro ei boso ta un secta. Pero den e caso ei Leroy Froom Adventista a disidí ku e ta bai traha riba e puntonan aki pa drecha e doktrina pa hasiel meskos ku evangelio kono mihó bisa men koke mama. Wak awo. Dus e ora ei el a sigui bisa, Es bèrdat ke algunos de nuestros escritores del siglo XIX defendieron el arianismo, pero las otras posiciones son el adventismo sólido. Sin embargo, Froom se puso a trabajar para cambiar nuestras creencias históricas en todos y cada uno de ellos. Bo a mir'el? Esaki ta documentá. Dus te esei, p'esei mi a play e video di Stephen Bor. Kaminda Stephen Bor tambe ta splika e mesun koki ku mi ta splikando akinan. Pa bo sa un pensa, pa bo pensa manera, ai no, ta unda Steve a sali ke koi. Bo a komprende? Pero pastor mes a bisa e koi. Un pastor bon studiá tambe, por sierto. Wak awo. Anto ta bisa yo riba, ban wak e buki Sabaskol di 1955. Ok? Promé ku 1955, den e aña 1913, ban wak kiko na un di e lèsnan di Sabaskol kon e ta presentá e tema aki. Wak awo. Esaki ta un lès di Sabaskol. Wak e ta bisa. E ta bisa asina aki, laat me wak si ta mi sa kon bin, ya, ok. E ta bisa asina aki, laat mi hala e mouse, ya. E ta bisa, por su dogma sobre la Inmaculada Concepción de la Virgen María, la Iglesia Católica Romano, da al Hijo de Dios en la encarnación es una naturaleza humana perfecta y, por lo tanto, lo separa de aquellos a quienes vino a salvar. Mire kon e lès di Sabbat Skol ta splika e asuntu di Inmaculada Concepcion ku loke Iglesia ta siña Katoliko ta robes. Ok, wak e parti na kòrá. Esta negacion de la union perfecta de Cristo con los pecadores en carne de pecado abre el camino a una serie de mediadores. P'esei bo tin tur e priestanan ku bo ta bai serka dje pa konfesá piká. Bo mira, un serie di mediadornan, kuyo debe deber es llevar al pecador a un contacto con su Salvador, Cristo. Bo a mir'é? Dus esaki ta e e sabaskol di e tempu ei, bieu, sabaskol bieu promé ku e kambio. I awe, kiko nos buki sabaskol ta bisa? Kontrario! Bo a mir'é kamen tin un shift ta tuma lugá den iglesia. Kambio di di doktrina, kambio di kristologia. Wak awor. Dus awor di bisa, Ellen White a muri na ki aña? Diesnuebe diesinku. Pues, ora bo kita, por ehèmpel, 55, 1955, di bèrdat? Bo pone 40 riba dje, e ta bira 1955. Dus, 40 aña, den un, den, den un temporada di 40 aña, Algun lidernan a kambia. 40, bíblikamente bo ta mira ku ta un generashon. Dus den un generashon, despues di un generashon, algun lidernan a kambia totalmente loke Ellen White i otronan, pioneronan tambe den nos iglesia, tabata kere en kuanto di e tema aki. Pues den un generashon tur e kambionan aki a drenta nos iglesia. Pues e iglesia katóliko kier a bisa nos, kier bisa nos ku ta ku Kristu no a kompadesé ku nos debilidatnan manera Hebreo kuater diesinku ta bisa. Pero nan sí komo saserdote katóliko, bo a mir'é? P'esei awe nos mester bai serka nan promé i nan por dirigí nos e ora ei na Kristu. P'esei hopi di esnan ku ta terminá nan estudio komo pastor awe No ta siña mas ku nos por haña viktoria riba piká i ku nos lo ta bai ta pekando eigelijk te ora Kristu bin, esaki ta e prinsipionan di e doktrina di e Trinidat. Nos ta mira kon peligroso e kos ta. Nos ta mira kon el a drenta filtra meimei nos. P'esei awe tin hende ku ta siña bo kon riba pulpito nos lo sigui peka te ora Hesus bin. A mir'é? No ta wòrdu prediká e poder dje evangelio mas viktoria riba piká, pasobra nan ta mir'é komo imposibel. Bo a mir'é? Dikon? Pasobra esakinan a filtra drenta iglesia. Wak, p'esei awe Iglesia Katóliko ta siña bo por resa na San Hudas, San Antonio, La Virgen de Guadalupe, La Virgen de Santa Gracia, tur tur hende na e sète mediador. Dikon? Pasobra nan ta siña ku Kristu a tuma e naturalesa promé ku piká. Bo mira, Dios ta importa nos mediador ku por kompadesé di nos debilidatnan. Pues, e kos prinsipal ta ku Diabel no ke pa nos optené viktoria riba piká i e doktrina di e Trinidat ta roba nos di e poder aki. Pues e kuestion prinsipal ta ku Diabel no ke pa nos optené esaki. Nos ta kòrda e lès di Sabaskol aki? Ken ta kòrd'é? Riba screen, wak e. Nta esun ku nos tin awaki? Ok? Anto tin algun dje partinan di e lèsnan aki tambe ta siña e doktrina kambiá aki, e kristologia kambiá. Ta parse bon si, ora bo les'é, e ta parse korekto si, pero e tin veneno aki ai den dje. P'esei nos tin wak bon. Esaki ta e outor, nos tin mir'é na links akinan, ok, dje buki. E outor, esaki mire, esaki ta e buki ku nos tin awor aki. Ok, mi ta bai un tiki. E autor di e buki yama Felix ah, Cortés Valles. Ok, e tin su master, e tin su kiko, el a studia na Andrews University. Nos ta mira tur e konan ku el a studia ei, ok, bo por pause les'é despues. Ok, aki nan bo ta mira kon e ta asosiá na sierto partinan di kual iglesia tambe katóliko ta asosiá na dje. Ok, aki nan bo ta sigui mir'é, bo por pause les'é. Ok? Esaki mi ta bai lesa tur e konan aki, pero akinan bo ta mira finalmente, ora bo volg tur e kosnan aki, e hòmber aki, ku a skibi e buki Sabaskol ku nos tin aki, e ta afiliá i finalmente nos sabi ku e ta bin na unda? E ta bin konektá no Jesuetismo. Dus, ta un hòmber finalmente ku ta un kiko? Ta un ilfiltrado a skibi e lès. I souiso, manera enemigu ta hasi, nan no ta skibiele obvio pa bo ripará, pero nan ta pasa e veneno si den dje. Ma mir'é, wak kon el a kout mesun kos ku Obama kout, e menko. Ma mir'é, no tin verschil. Esaki nos por sigui mira. Mi ta bai lesa esakinan, mi ta pasa bai pa mi yega na e partinan mas importante. Ok, esakinan bo por pausa i les'é. Dus kiko hermana bai ta bisa nos? We have far more to fear from within than from without. Awor mi ke punta rumannan promé ku mi sigui. Ok, laat mi pone mas na grandi pa rumannan mira. Mi ke rumannan su opinion, mas ta dos opinion. Ki rumannan ta pensa si un hende sa e kosnan aki, anto keda sin present'é na iglesia? Ki rumannan ta pensa? Kon rumannan ta pensa Dios lo mira e persona ku sa e kòki keda sin bis'é? Nan boso opinion, mas ta dos opinion. Ya, nos por abri nos mic. Nos ta un hende, dos hende. Bien cortico. A mi ta mir'é komo ku Dios ta tuma nos tambe komo kulpabel di lo pasobra nos tabata sa mihó i nos no a atvertí nos rumannan. Amen. Asina mi. Amen. Mas persona? Mi ta kere ku souiso e ora Steven nos tin un problema pasobra um, nos mandato ta e mandato ta pa nos bai kompartí loke ta su palabra i nada di nos mes. Ke men, de otro palabra, awo, laat mi hasi e otro pregunta awo. Pasobra ora bo trese tipo di temanan aki, un hende por bisa no, ta diabel ta usa bo, so bo ta papia kontra iglesia. Awo, mi kier a, mi ke puntra rumannan, kiko of ki ora bo ta bisa diabel ta usa un hende? Ora ke sa e bèrdat aki, ku por riba mayoria adventista na perdishon, anto keda sin bis'é, òf ora ke sa e bèrdat aki, anto bis'é den públiko pa tur e rumannan adventista tende i aseptá e doktrina kontradikto pa nan salba, kua di nan dos ta guiá pa diabel? Esun ku keda ketu, pasobra entre komillas E ke papia bon di iglesia of esun ku si ta mir'é point e out direct? Kua ta guiá pa diabel? Esun ku keda ketu. Ok. I den otro rumannan? Ruman Steven, ora un hende keda ketu e ora ei esun ku ta nobo den e iglesia e ta kai den un sistema ku e no ta e no ta komo bo ta bisa e no ta un hende ora ku por krese no. Mi ta kohe un eksperensia di mi mes ku mi ta bisa momento ku mi a boutisá anto ya segun tempu ta bai anto segun ku mi ta puntra hendenan haltu den e lidernan puntra nan por ehempel a base di bo purifikashon kon e ta bai kon bo pordon ta bai tur eseinan anto e kontesta grandi ku mi a ku mi a kere ku ora bo sali for e awa ku bo lanta bo ta salba pasobra ta esei iglesia ta papia di dje. No ta ora ku despues ku mi a kuminsá haña informashon di e bukinan di Elena White, ku mi a kuminsá siña, anto ku mi a haña klainan, a ègt kuminsá papia su kos, bo no ta komprendé bon bon, pero segun bo pone atenshon ku ta kos ta bai, bo a bin a bin siña, yega te na Steven aki, i ku despues ku mi mes a bin buska, anto bo ta bin haña e kaminda pa Kristu, bo ta haña tur e bukinan, anto bo ta bin komprendé. Anto mas ku tur kos. Awor aki mi a biaña un un ku mi tabata skucha nan a bisa mi no skuch'é pasobra nan a sak'é pafor di iglesia, pero ora mi bai skuch'é awor aki bèk manera Steven nan tur kos a tin gambeta. Clemendi, Ora mi a bin komprendé hopi des ku hende keda ketu Esun ku ta nobato òf ta bebe for di lechi ainda no por krese si e mes no buska pa e sa, pero hopi bia e no ta e no por buska si e no sa tampoko. Dus einan mi ta haña ta hopi ora ku bo mes kuminsá buska bèrdat ta manera ta Dios tin ku planta den bo kurason algu pa kuminsá busk'é, buska e kurason di Dios mas, anto bo ta kuminsá buska di bo mes parti anto bo ta bin haña hopi. Pasobra awor aki mi a bin komprendé ku ora ku bo sali for di awa, sali bèk, ta tres bautiso tin. Ta bisa, ora bo sali, bo bautisá promé ku awa, esei ta nifiká ku públikamente bo ke apseptá Kristu. Ora bo hasi e di dos bia, Ay, mi wak, pasobra mi skibi nan, pa colmo mi ta studiando nan, mi a bisa ora mi, ora mi ta bisa Steven, pasobra e di tres mi ta corda, e di tres ta candela, y ami ora Dios mi e ta purifica, ah, e di dos ta nancemento, y ami ora Dios tin cu planta den bo curason un amor berdadero, anto cu e momento pasobra esey no ta cay humanamente di bo mes, bo bolanta bisa bo ta stima, stima, stima di berdad, Dios tin cu planta den bo curason. Des tres Spiritu Santu m'a komprendé. Ok. Un, kando bo ta hasi públiko dor di awa, lampa, e di dos, e nansementu spiritual, so esei no ta tur hende Dios ta duna, Dios ta mira di kurason, bo ta busk'é, bo ta stim'é di bèrdat pa e duna bo. Anto e di tres, ora e bini pa e purifiká bo, e kandela, bo ta keda bria den tur e kandela ku e ta duna bo. Ok, danki Roan. Danki pa, sí, danki pa kompartí. Ok, dus, sí, dus aki nos ta mira eigenlijk ku juist ora ku un hende keda ketu, siendo ku e sa e bèrdatnan aki, e ora ei awor bisa ta enemigu ta us'é. Se ta us'é pa wanta e bèrdat awor. Pero ora un hende ta point out esakinan, no ta pa kaba ku iglesia, no ta pa defamá iglesia, sino juist manera Pablo a hasi, el a skibi pa spièrta e iglesia, pasobra e stima nan. E ke mira hende bai salbá, tòg? Wak awor. Dus kiko Roy A. Anderson ta bisa, esaki kòrda bon, esaki ta e otro. E ta bisa, Komo hefe de la Asosiashon Ministerial, R. A. Anderson fue editor hefe de la revista Ministry, que se publica para nuestros ministros y trabajadores en todo el mundo. Cuando Dios se hizo hombre, Él participó de la misma naturaleza moral que Adam poseía antes de la caída. Ok, dus aki nan bo ta mira e cambio. Normal e cita di hermano bai ta siña cu Adam, um, Jesus a tuma e naturaleza cu Adam ta tin despues di e caída, pero nan a cambi'é bisa el a poseía antes de la caída. Anto na ken nan manda e publicacion aki? Para nuestro ministros y trabajadores en todo el mundo, ke men di Iglesia Adventista. Bo mira? E ta bisa porque él se convirtió en el segundo um, Adam. Dus M.L. Andreason a splika esun korekto, e doktrina korekto di e Kristologio, anto akinan R. A. Anderson a manda e e Kristologia robes pa tur nos pastor i ministernan di Iglesia Adventista. Bo mira, dus tin un guera di doktrina di Kristologia den Iglesia. Wak awo, esaki ta e buki, bo mira, na rechts. The Ministry. Bo a mira e mama, dus Maria, Inmaculada Concepcion, cu e Niño Jesus. Wak awo. Den e mesun revista El Ministerio, wak e titulo bon, y tambe e revista aki a wòrdu repatí pa tur nos minister y trabahadornan. E ta bisa El Cristo Inmaculado. Antes de que Adam cayera, él era puro y limpio sin mancha de pecado. Él poseía la naturaleza humana sin contaminación como Dios lo creyó cuando Jesús, el segundo hombre, el último Adam, nan ta cita Promé Corintionan, E ta bisa, Vino ademas di su naturalesa divina, tambien poseía la naturalesa humana sin mancha como lo Dios lo había creado originalmente. Bo a mira e cristologia falsu a drenta? Anto nan tene pa nan so, nan mand'é pa tur minister. Bo a mir'é? Wak awor. Dus Iglesia Católico ta bisa, y nunca olvide que el objetivo preciso de todo el servicio apostólico es conducir a todas las personas a la comunión con la Santísima Trinidad. Esaki ta di Vaticano mes. Bo ta mira e link bou, bo por lese. Dus kiko e aim di, kiko e focus, kiko e target ki nan ke logra? Hiba henter mundo na unda? Na acepta e Santísima Trinidad. I ta sea filtra denter den nos tambe. Parti dje les di Sabbatschool ku nos tin. A mira, no henter, pero pida pidanan tin ka den dje si. Wak awo. E ta bisa yo rei, na mi kue punto numero D, sobrá bo por pausa i les'é despues. Pero akinanan Iglesia Katoliko ta reta Iglesia Adventista. Ok, e link ta ibou nan, bo por resa e link. Nan ta reta Iglesia Adventista. Nan ta bisa, ok, si bosan ta bisa bosan ta para riba Bijbel, bosan yori mester rechasá adorashon di djadumingu. E ta bisa si bo ta un Adventista di shete dia, dus un berdadero, ok, no puede admitir que la adoracion de domingo no es, ken bo mester admiti ku djadumingu ta e marka dje bestia final. Punto numero tres, Nan ta bole reta Iglesia Adventista, nan ta bisa si bo ta un Adventista di shete dia, bo no por, no puede dejar de ser anticatólico, sin dejar de ser el Adventismo di shete dia. Kome eigenlijk, nan ta bisando ku sea bo ta nos òf bo ta otro, ke men bo no por ta karni piská. Wak awo. Anto e punto numero kuater nan ta bisa ku si bo ta pretendé eigenlijk ku bo ta anti-katoliko awo pero bo aseptá e doktrina di e Trinidat, i ora bo teologia no ta kuadra. Bo a mir'é? Ok, ban wak e. Ken por lesa esaki? Esaki ta di e buki Conflicto de los Siglos. So mi ke bai un tiki rápido pa e ora ei nos yega na e parti final. Ken por les'é? Mi ta rese. Ok. A través de los grandes errores, la inmoralidad del alma y santidad del domingo, Satanás atraea al pueblo a sus engaños, mientras el primero sienta las bases del espiritismo, este último crea un vehículo de simpatía con Roma. Los protestantes de los Estados Unidos serán los más importantes, extendiendo sus manos a través, a través del Golfo para tomar la mano del espiritismo, alcanzar el abismo para estrechar la mano con el poder romano y debajo la influencia de esta triple unión. Este país siguiera los pasos de Roma pisoteando los derechos de conciencia. Ok. Dus aki nos ta mira mannan bai den conflicto de los siglos. Ta bisa ke protestantismo di Estados Unidos nan ta bai nan ta bai join hands ku Roma. Eigen nan hasi e kaba. Ok? Pero awo e ta bisa bo a traves di dos gran eror. Kiko e prome eror ta? Inmortalidad di e alma. Si mi tin feedback, si. Inmortalidad di e alma, kiko mas? I e santidad di domingo. Basá riba e dos puntonan ei, nan ta join. Awor, la mi hasi e pregunta asina aki. Ok? Bo por kontest'é den bo mes. E inmortalidad di e alma, unda lo kuminsá wòrdu prediká? Ok? E ta siña bo ke ta siña. E inmortalidad di e alma ta siña eigenlijk, bo ta kòrda ke Lucifer a bisa, Genesis tres, si mi ta erá tu versíkulo, no, Genesis tres, ke mi ta kòrda e versíkulo fi kabes, pero Genesis tres 20, no, 20 no, ta mas promé, laat mi djis wak rápidamente, Genesis tres, si mi ta erá ta seis mi kere sa ta. Uh, ok, no. Ok, sí, kuater ta, sorry. Génesis tres, kuater, e dice, I e kolebra bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri. Ken Dios a bisa dia nan kome, nan lo muri sigur. Pero e diabel di no, Siguramente boso lo no muri. Kiko e enemigu ta bisa? Bo por peka, pero bo no ta muri. Bo por salba kon? Den bo piká. A mir'é? Dus no tin asuntu bo ta muri, no. Dios sa ku dia bo kome, lo bo bira manera Dios. Bo no ta muri. Pero kon? Den bo piká? Ya, bo por salba den piká. Wak awor. Na mi na be otro pida awor. E ta bisa asina aki. E ta bisa e inmoralidat di e alma, kual ta spiritismo, nos ta haña den Génesis tres kuater. Satanas a primiti Eva salbashon den piká. Esaki ta e enseñansa prinsipal di e doktrina di e Trinidat i ta esei ta wòrdu prediká tambe riba nos púlpitonan. Ai, nos no ta perfekto, bèrdat? Oke, ai no, pero nos lo keda peka te ora Hesus bini, nos ta débil, nos ta kiko, nos ta tòrnu. Dus bo no ta tende fásil un hende bisa si nos por den Cristo, lógicamente no riba nos propio forsa, nos niun no por, ah, pero ta hunto cu Cristo e por logra. Nos por haña victoria riba pica hunto cu Jesus, pasobra dicon? Juan dieseis versiculo ocho ta bisa, Un tiki mas prome tambe ta bisa bo cu e Spiritu Santu ta convence nos di pica, no ta por nada. E ta convence bo di pica, husticia y huicio. Ta pa bo bida por bira conforme boluntad di Dios. Awo, si bo siña hende cu no por, bo ta siñando hende cu nan por salba si, ah, pero den nan picanan. Wak awo. E ta bisa e ora ei, Spiritismo, nan mi djis ku e un pida chikí so, El espiritismo es un mentira se basa en la gran en la gran mentira original, No moriréis. Miles cortaron la cabeza y el resultado es que los miembros actúan sin Jesús para su cabeza, mi ta kere Jesús como cabeza di iglesia, y otros y otro guía el cuerpo. Satanás lo controla. Al principio del gran controversia, esaki ta deseado de toda la gente, scucha esaki bon. Al principio de la gran controversia, Satanás había declarado que la ley de Dios no podía ser obedecida. Bo a mira e punto awo? Que la justicia no concordaba con la misericordia y que si la ley había sido violada, era imposible que el pecador fuese perdonado. Cada pecado debía recibir su castigo, sostenía insistentemente Satanás. Si Dios remitía el castigo del pecado, no era un Dios de verdad y justicia. Cuando los hombres violaban la ley de Dios y desafiaban su voluntad, Satanás se regocijaba, declaraba que ello demuestra que la ley de Dios no podía ser obedecido. El hombre no podía ser perdonado, pero cuanto él mismo, después de su rebelión, había sido desterrado del cielo, Satanás sostenía que la familia humana debía quedar privada para siempre del favor de Dios. Insistía en que Dios no podía ser justo y al mismo tiempo mostrar misericordia al pecador. Bo mira ei, dus esaki ta e claim dje enemigo contra Hesus. Nan di Dios no por ta misericordioso y a la vez un Dios di husticia. Anto Hesus a bin demostra net esei. Con Dios por ta un Dios di husticia, pero ei mes un Dios misericordioso? Anto Hesus a uni, dos Korintionan sinku dieshete, uni pe peka nos komo hende pekador bèk ku Dios. Kon? El a duna nos e naturalesa, òf t'esei tenminste, e ke duna nos e naturalesa spiritual. Bo a mira dikon Juan tres versíkulo sinku ta bisa nos? Nikodemo, Mi ta bisa bo, si bo no nanse di awa i spiritu, lo bo no eredá e Reino di shelu. Ke men p'esei awe nos ta hende ta boutisá i nanse di awa i spiritu. Mester nanse spiritualmente, si no nan no por drenta. Ken Dios a mustra kon e ta uni nos bèk kuné. Apesar ku nos tabata separá, awe e por uni nos bèk. To diabel di, Aa, hende no por warda e lei. I ora Hesus di, Okey, ta esei ta bo claim? Awèl mi ta tuma e naturalesa humano. Okey, mi ta bira hende, tuma e kurpa débil, ku e mente débil, e naturalesa kaí di hende, anto mi ta i biba e bida bo. Keda tene n'e Tata, keda pidi sosten, keda hasi orashon, kana te na final i vense enemigu. P'esei Hebreo dos, Pablo ta bisa ku el a vense piká den karni. Romano ocho tambe ta bisa el. A mir'é? Esei ta e evangelio, anto esei ta kontrario na e claim dje enemigu. Ban pa nos por ban terminá. Seguramente su salbashon ta serka, Salmo 105, 9, 12. Di esnan ku ta tem'é, pa gloria por biba den nos tera, miserikòrdia i bèrdat a kontra ku otro. A mir'é? Hustisia i pas a sunchi otro, bèrdat ta brota for di tera i hustisia ta wak abou for di shelu. Sí, Señor lo duna loke ta bon i nos tera lo produsí fruta. Ke men awe nos por tin fruta, o no, ruman? Nos por haña fruta den Kristu Hesus si nos tene na dje. P'esei di, Juan kapítulo diesinku, Keda den mi, i ami den boso. Esun ku kere den mi ke lo haña? Fruta. Fruta pa kiko? Pa bida eterno. Bo mir'el? Tremendo! Conflicto de los siglos. Wak e ta bisa, El papado está bien adaptado para satisfacer la necesidad de todo eso. Esta preparado para dos clases de humanidad. Wak awo. Abarcando casi todo el mundo, aquellos que quieren, no, aquellos que serían salvos por sus méritos, un engaño papado, ah, di Iglesia Católico, salva den bo propio méritonan, e di dos, y aquellos que serían salvos en sus pecados, esei ta e number dos, e promé, salva den bo propio méritonan, ok, di dos, Salba den bo piká. Aki está el secreto de su poder. Esei ta e doctrina di Trinidad. Bo a mir'é? Dus awe e doctrina di e Deidad ta diferente for dje doctrina di e Trinidad. Deidad ta bíblico. Trinidad ta babilónico. Ke men awe diabel ke laga nos kere ku nos por salba den nos piká òf salba pa nos propio méritonan. P'esei, salbashon den piká ta esensial pa e doktrina trinitario i e doktrina di Trinidat ta destruí loke Beibel ta siña enkuanto di hustifikashon pa medio di fe den Kristu Hesus. Ok, mi tin tres versíkulo, dus tres slide pa nos por terminá, si mi tera. Mi sa ken ke les'ele. Mi tin ruman ke lesa 1 Juan 2, 7 te 11. Mi ta les'é. Pasobra hopi gañadó a sali bai den mundu, esnan ku no ta rekonosé ku Hesukristu a bin den karni. Esaki ta e gañadó i e antikristu. Mira bon pa boso mes, pa boso no pèrdè loke nos a alkansá, ma pa boso risibí un rekompensa kompletu. Ken ku bai muchu leu i no ta permanesé den e siñansa di Kristu no tin Dios. Esun ku ta permanesé den e siñansa, esei tin tantu e Tata komo e Yu. Si un hende bin serka boso i no ta trese e siñansa aki, no risibié den boso kas i no yam'é bon biní, pasobra esun ku ta yama ku ta yam'é bon biní ta partisipá den su obranan malu. Ok, danki ruman Chet. Ke men di, e ta bisa bo no yama e hende bon biní, e hende ku ta trese siñansa straño. Dikon? Pasobra e ta hiba hopi hende na perishon, tòg? Tambe e kos ta hopi serio. Laga nos wak e otro teksto. Tin otro ruman ke les'é? Awor mi ta roga boso, rumannan, tene na bista esnan ku ta kousa divishon i strobashon, kontrario na e siñansa ku boso a haña i apartá boso for di nan. Ok. Bo a mir'el? Akinan Pablo ta bole bisa den un otro karta, Un siñansa kontrario ku boso a haña. Ke men di nos a haña e siñansa bíbliko ku ta siña nos ku e kristologia korekto, ku Hesus a bira shen por shento manera nos, sin piká, logi, Hesus no a peka nunka, ok, pero si el a tuma e naturalesa pekaminoso despues di e kaida di Adam, esei el a tuma, esun ku nos tin. Enton den dje el a vense piká, i awe ami ku bo tambe tin e speransa pa vense piká tambe, pasobra Hesus ta un vensedor i nos tambe por vense. Ora ku enemigu a tenta Hesus, Mateo kuater, Hesus a dal-e ku un tèks bèk. E enemigu bole bin, Hesus a bole dal un tèks. E enemigu bole bin di tres bes, Hesus a kore kuné mes. Hesus a para p'e tentashon ku el a bin kuné, Hesus no a kai en peka. A, el a reprendé e enemigu. Anto nos tambe, ora ku e enemigu bin ku e tentashon, Den Cristo Jesus, cu Su forsa obrando atraves di nos, nos por para fuerte pa Cristo Jesus. So te ta yuda nos para. Awor si bo siña hende ke no por, finalmente hende ta cai den tur tentacion. So ta bisa, ya, debil mi ta, pecador mi ta, ya, mi ta salba asina mes, pa gracia nos ta salba. Mira? Ok, kico mas? Ken por lesa esaki? Juan 5:39. Mi ta lese. Sí. Juan, Juan 5:39, mi ta lese riba Roman su Sí, slide. correcto. Boso ta skrutiná e Skrituranan pasobra boso ta kere ku den nan boso tin bida eterno, i esakinan ta duna testimonio di mi. I boso no kier bini serka mi pa boso por tin bida. Ok, thanks. Ke men di awe nos ta mira yori pa nos por bai, ok, mi ta bula eseinan, ok. Nos ta kohe esaki pa nos por sera. Wak ke ta bisa, Mensahe para los jóvenes, Vi como podia obtener esta gracia. Id a vuestro lugar privado. I ahí, solos, rogad a Dios. Ki nos tin ku roga pidi Dios? Krea den mi, o Dios, Salmo 51, dies, un korason limpi i renová un spiritu rekto den mi. Wak e ta bisa bo, Sed fervientes, sed sinseros, la oracion ferviente aprovecha mucho. Como Jacob, luchad en oracion. Sufrid intensamente, Jesús en el jardín transpiró grandes gotas de sangre, ah, el a soda sanger, Debéis hacer un esfuerzo, no abandonáis vuestra cámara, dus boso kamber di orashon, hasta que os sintáis fuerza en Dios, ok? Velad luego, y mientras continuéis velando y orando, podréis dominar estas tentaciones, y la gracia de Dios se manifiestará en vosotros. Bo a mira con hermano ahí ta termina awe? Ah? Bo a mira con e ta? Nos awe por tin salvacion den Hesus. Hesus a kibra kadena. Bo a mir'é? Solo Cristo puede romper las cadenas que te tiene atado. Kua kadena tin nos mará awe? Kiko ta nos lucha ku nos tin? Kada un tin nos konan, ta bèrdat? Kisas diferente for e otro. Pero diabel tin nos mará tin ora na sierto bisionan, kadena di piká. I tin ber bo bai iglesia of skucha sierto ko online, tin hende bisa bo no preokupá, nos ta bou di grasia, trankilo, anto bo ta sigui bai den bo piká i finalmente diabel ta bisa esaki ta dime ta, e por salba, so e tabata den piká. A mir'é? Pero di otro banda, e kristologia bíbliko korekto ta siña bo ku ei Nos tin un amigu ku ta Kristu Hesus, un sumo saserdote ku por kompadesé di nos debilidatnan. Revelashon tres, 21, E a vense i nos tambe por ta vensedornan. Ke men, e ko ku diabel tin abo òf ami mará awe, e kadena di piká i por kibra den e nòmber di Hesus. Nos por ta vensedornan i nos ta esnan ku ta kere den e deidat bíbliko i no den e doktrina falsu katóliko di Trinidat ku ta siña nos salbashon den piká òf salbashon den nos propio méritonan. Awe nochi, pa nos por terminá, i tardi pa esnan na Kòrsou, ok, te akinanan nos a komprendé e estudio awe. Ke a djis wak, so si e no ta komprendibel, den un otro okashon nos lo amplia riba dje. E ta komprendibel so far? Sí, Steven, e ta komprendibel. Ruman Steven? Hallo? Sí, sí, mi ta skucha. Mi ta skucha, hermano. Sí, ruman Steven, mi ta kompartí esaki tambe ku mi otro rumannan ku ta skucha. Manera mi a bisa ruman di e tres otro, e tres bautisonan ku nos mester tin, Dios ta bisa, ami ta pidi Dios, mi ke sa di Dios su fe anto ke testimonio. Anto Dios ta mustra mi ku el a bai na krus pa tur e pikanan. Anto e mitar parti ei abo tine. Ta p'esei ora ku abo bisa bo bo no ta bo no tin piká bo ta gaña, bo ta un gañadó. Ke men loke el a bai na krus kuné e mitar e tin, pero e mitar abo tin. Anto e mitar ku bo tin bo tin ku komplet'é kuné. Anto e ora komo ta komplet'é kuné? Bo ta bini bo ta pidi e pordon pa ne bo bai pa promé bia den awa. Anto ora bo bai den awa ku bo yora pidi pordon E ta fiel, e ta hustu pa pordoná bo. Anto e di dos ta ku abo awor e ta duna bo e mandamentu pa bo bai serka e otro parti. Manera bo ta den e kunuku, bo tin e taki di e flor, bai buska e flor, esun ku bo a hasi doblá. Por ehèmpel, mi ta nuá ku hende òf mi a hasi algu daño, bai drecha kuné, yora kuné. Asina ku bosan dos por regla e kos. Ora bosan kabi regla, Dios ta bisa, Bini bèk serka dje. Ora bo bini bèk serka Hesus, bo tin ku yora ku Hesus konforme pa Dios mira ku bèrdat di kurason, lokual ku bo a kaba di hasi awor ta di kurason, pasobra e so por penetrá te paden di bo. Anto na momentu ku esei sosodé, abo awor tin ku kana bo añanan hasiendo bon i kere tur lokual ku bo tin mester pidi na Señor pa e promesanan. Anto e ta bisa na final, ora ku ta bini ku e ta bini pa purifiká, ku el a seya esnan ku ta di dje, ora ku e yega na e huisio ariba, segun mi ta studia, e ta bisa ku e ta bai, e ta keda ku, mi por bisa un chip, nan ka mi usa chip, pero algu di bo memorianan, e kosnan, p'esei hendenan ku drumi lanta, e hustifikashon ku universal mester mira pakiko bo a salba, e tin tur bo datosnan aden. Puntra mi kon, mi no sa, pero wanneer mi ta studia, tur e bo papiamentu, tur lo bo aktuashon ku tur kos, bo pone den un balansa. Anto na e momentunan ei, e ta bai mira ku en bèrdat ora bo haña e e di dos ku ta e hustifikashon, e nansementu, ku bo a hasi bon uso di dje, pa laga nos bisa di bèrdat hasi kosnan bon awor pa hende hasi bon. Anto e e ta bisa bo taña e frutanan. Anto e frutanan bo mes no por haña nan, ta p'esei nan ta e nasimentu. Por ehèmpel, amor. Bo no por haña amor di bo mes. Bo si pidi Dios na bo un amor, planta un amor berdadero den bo. Pasenshi, goso, ta esei nan ta e frutanan berdadero. Pasobra e ta bisa den spiritu bo tin ku ador'é. Anto ora e frutanan tambe mester ta di spiritu. Anto ora esnan ku bo a haña ei, asina bo ta yuda otronan pa trese otronan na serka Hesus, no? Laga nos bisa asina. Por ehèmpel, bo karakter, e ta bisa bo karakter ta lokual ku bo ta pensa, esei ta trese na bo mente. Ki men bo ta bira e karakter ei bo ta traha kuné. Ki men loke bo pensa, bo ta Bo ta trese na bo kurason, bo mente, ke men esei ta traha bo identidat, bo karakter, kon bo ta bira mañan Dios ke òf kon bo ta pa un hende. Anto einan Dios ta bisa ku bo ta un hende ku laga nos bisa. Ku mañan ku bo ta laga nos bisa den e paradeis bo no ta hasi nada robes pasobra bo ta un hende ku bo tin un karakter di dje. Dus ora mi ta bisa te te kaminda mi a siña awor aki mi ta bisa grasia na esnan ku mi a siña promé anto ku Steven awor aki mi a bin siña konosé kon buska e kosnan kon mi mes a haña hopi di konosé pasobra en bèrdat manera Steven ta bisa iglesia ta bisa bo ora bo a sali Bo a pa medio di fe bo tin ku kere ku bo ta salba. E ta bèrdat, pero e no a yega einan. So si bo no trese bo mitar parti pa Hesus ku ta kablá na krus, pa bo mira na krus di Hesus, bo no por mira bo piká, bo tin ku mira e duele di piká ku Kristu a bai pa bo na e krus ei, anto pa e mira ku bèrdat bo tabata tin duele pa e por hinkia e planta e simia ei den bo kurason. Anto esei tur eseinan ta bira su yunan. Ta p'esei na final esnan ku pekador no tin mester di wòrdu komo ta bisa? Mi a lubida e kos ora aki. Ke men pa nan ya nan tin nan kastigu no mester bai wak ku kiko ta bon di nan si òf no. Esnan ku ta yu di Dios e ora Dios ta mira bo den balansa. Ta p'esei ta bon ku kada hende por studia di nan mes pa buska mas pasando kompartí anto ora e segun manera mi ta kompartí ku Steven si tin algu ku no ta bon Steven tambe por yuda mi pasobra ora bo ta studia riba bo mes bo por saka loke e komprendementu pa bo pero ku bo kompartí ku otro otro tambe por bisa bo ku ta bèrdat si òf no. Steven tende mi? Sí sí sí. E ta bèrdat? Sí mi ta bay sí. Lo mi bin, lo mi bin riba e parti ei. Ku hermano a bisa ei. So ya, si atrobe pa splik'é nos tin den otro studionan ku ta bin, tambe nos ta bai amplia riba hustifikashon pa medio di fe. So ya, dus e parti ku hermano a toka ei ta den e sekuensia ei tambe, ku nos tin ku bai kue tambe ku Beibel ku tur eseinan. Pero mi a komendá hermano su punto si, ke men di Hesus a hasi su parti pa nos tur, henter humanidat, pero nos tambe tin un parti pa hasi. Dus si mi por a komprondé, pa mi risibí, pa mi resumié den kòrtiku, nos tambe tin nos parti di hasi. Esei ta bèrdat si. Oke. Porque si bo ta un matadó, admití ku bo ta un matadó. Anto E matadó ei ku bo a atmití si ta un hende bo a mata bai serka sikiera su famia por ta wak pidi pordon anto den un kaso ku bo tin mester di un yude ku yudansa numero ora ku bo a kuminsá konosé Dios su palabra na modo di papia. So tiene ta bisa bo ku loke laga mi bisa loke ku bo a hasi den pasado bo a drenta awa kla. Nada mas. Anto ri, mi ta bisa no, ora mi sigui studia, mi ta mira kon Dios ta papia, Dios ta bisando no, bo tin ku bai drecha, anto ora bo drecha ku e hende, bini bèk serka mi, ora bo yora di kurason, no pa e malu ku bo a hasi direktamente pa bo mira su piká, bo piká, sino pa bo mira e balor ku Kristu a bai na krus pa bo. Anto einan Dios ta planta e simia den bo kurason, anto pa bo wòrdu kambiá. Ok, tin otro ruman prome ku nos clausura? Sí. Para mi, mi djis pone bek. Ora mi djis un rato mi kai afó. Para, prome ku hermana. Ya, dal bai numa. Sí, mi ta pensa ora ku bo a bo komprondé e bèrdat, Manera por ehèmpel e naturalesa di Hesus, bo tin ku aksept'é i pidi Dios pa obr'é den bo bida asina ku bo por kompartié ku bo rumannan. Awor si bo a hañ'é anto bo ta bai kambi'é pa bo hoor erbij huntu ku otronan, anto bo ta kambi'é i kompartí e kambio ku otronan, esei ke men outomátikamente bo ta bai pará na banda di e otro un banda no. Desobedente. Anto esnan ku ta ku nos tin ku teme, di lokual ku Ellen White ta bisa ku nos tin ku teme esnan di paden, pasobra bo ruman ta pará huntu ku bo, pero e no ta kere den e naturalesa di Hesus, e ta kere otro. Anto esei ta duele. Esei ta p'esei bo tin ku pidi Hesus pa obr'é den bo pa bo por kompartié ku bo rumannan. Juist, juist. Berdad. Ya, p'esei mi ta bisa semper, e tema di hustifikashon pa medio di fe ta un dje temanan ku enemigu tin mas mas rabia riba dje. Pasobra esei ta bay yuda nos na salbashon. Awor, si nèt esei por yuda nos salba, ku nos tin e bon, ku nos tin e ke ta obrando den nos bida, nos ta permití Dios hasié den nos bida, nos ta siñando e bèrdat ei tambe na otro pa nan por salba, te ora e enemigo a pèrdè no. Mes mes. Ok, nos ta tin hermana Susie tambe ke sa ta bisa algo hopi, prome nos sera. No, pa ami e ta un tiki ya, mi no a komprondé tur tur kos duidelijk, pero mi ta kere ami lo mester di un uitleg mas kambia kos, pasobra ami tin moeite ku e e topikonan ei. Ok. Ok, no ta problema. Pero e kaminda. Hermano pega, por ta kaminda bo ta comprende bon, anto e ora ei por ta lo por mandame via app, anto e ora ei mi por wak ta kita e puntonan ku bo ta pega na dje, anto e ora ei nos ta trese un tema apart splika nan un tiki atrobe, bo ta kon p'e bira mas duidelijk. Bon, no ta problema. Ok. Aha, ok, papi numa, si. Dale bai. Bendishon. Bendishon. Sí, danki pa e estudio, Steven. Um, ta esaki mi kier a proponé, no? Pasobra mi ta skucha e splikashon di mi hermana Dushi, ku el a purba splika eigenlijk, si mi a komprondé bon, um, hustifikashon i santifikashon. Anto e ora ei lo ta hopi bon pa studia e tema di hustifikashon, kiko e ta, anto despues huntu kuné e tema di santifikashon. Pasobra hustifikashon ta e e obra ku Dios ta hasi pa bo, pa bo por alkansá salbashon ora bo kere. Anto esaki tin ora e por sosodé sin ku bo a logra yega na e awanan di boutismo mes, manera e ladron riba e krus. No? Awor, natural, si bo haña e oportunidat di boutisá, bo mester hasi. Bo no mester keda ninga, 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 anto pensa ku promé ku bo muri, e ora ei bo ta bai kere, pasobra diabel ta hunga bo un pasá. Pero tambe ta importante pa nos komprondé ku na e momento ku nos kere, Hesus ta planta e simia den nos einan. Anto na e momento ku nos boutisá, en bèrdat e ta bira un deklarashon bíbliko ku, Hey, ami ta kibrando e pakto ku Satanas aki, ami ta dera e bida bieu di tambú pachanga karnaval nei, ami ta bai pa un bida nobo den spiritu. Pero ora ku bo kaba di sali for di e awa ei, no ta tur bia bo tin e kresementu por ta di un ruman ku a kana konsagrá ku tin sinkuenta aña, manera Pedro. Ora ku nan a bai pa kohe Hesus, ata Pedro ke saka machete ta kòrta orea di Malko, en ta klòp. Bo komprondé ke men su kresementu tabata un tiki stanká, pasobra e ta drumi na lugá di skucha Hesus hopi bia. Anto nos tin ku komprondé ku e proseso di kresementu ei kaminda tiki tiki nos ta laga piká atras pa medio di e poder di Spiritu Santu, pasobra ta pa medio di su poder nos ta yega einan, no ta pa medio di nos forsa. Nos mester skohe sí kada dia pa nos por tin un relashon ku Kristu Hesus i ora ku e Spiritu ku ta konvensé di piká, hustisia i huisio pa papia ku nos na nos konsenshi, nos mester ta kla pa nos obedesé atrobe pa medio di e poder di Kristu Hesus. Pero nos mester skohe pa Hesus kada momento. Esei si Hesus ta hasi pa nos. Nos tin ku skohe. Anto e kaminda di kana ei ta un kaminda di santifikashon, ta un desaroyo, ta un kaminda di kresementu, atraves di kual Dios ta spera di nos si ku finalmente nos ta bai alkansá e viktoria riba piká den Kristu Hesus. Pasobra el a primintí korona, el a primintí trono, el a primintí sinta na e mesa, el a primintí sinta na para riba laman di glas, tur e kos el a primintí ku un kondishon, ku e kondishon di viktoria. Wèn, nos un por hunga wega ku Hesus. Nos ta kapas pa medio di poder di Spiritu Santu pa alkansá viktoria. Pero mi ta kere ta bon ku e splikashonnan aki por wòrdu duná, laga bisa den un forma fásil, ku e rumannan ku por ta tin un tiki difikultat pa komprondé i pa splik'é, por pasa e mensahe dor. Pasobra esei tambe ta hopi importante. Pasobra tin ora un hende a komprondé un kos pa su mes, pero por ta na e momento ku e mester siña un otro hende, einan por ta e kos ta pega un tiki. Ta p'esei mi ta pensa e temanan aki nunka no ta dimas pa splika, bolbe splika, bolbe splika. Danki. Amen. Amen, amen. Ruman Sotis, bo input tambe. Um, berdad, ke men di den e serie aki mi da mi bole spliké atrobe. Si bo wak den a comienzo di e e kora en bai dis den e comienzo, abo mira gewoon e ta un serie. Ke nos ta bezig awor di mes ku e serie, bo ta mir'é riba pantaya ei. E ta bisa abo Deidad of Trinidad. Nos nos ta kuminsá einan. Eigen nos a kuminsá mustrando e promé tema tabata ta si nos antepasadonan tabata tei, kiko nan lo a prediká? Te ora e sigui di dos tema, kaminda nos a deal ku e parti doktrina di demoño, kiko e ta. Despues nos a sigui ku e di tres tema, ku ta dikon unu sí, otro no. Anto esaki ta di kuater tema. Bo komo pero e ta un seri ku ta bai hiba finalmente na e tema di hustifikashon pa medio di fe, ku ta unu, dos, santifikashon ku ta sigui mesora despues di hustifikashon, Dios kuminsá trahando den nos, ok, pa mantené ku ke el a hasi den nos ei, anto pa hiba nos glorifikashon, di kual ta salbashon, transformashon kompletamente, inmortalidat, Ok, nos kurpa mortal ta wòrdu transformá, etcetera. Dus e ta un seri nos ta bezig kuné. Ke men tiki tiki nos ta bou op, bou op, pero mi no por splika hustifikashon pa medio di fe sin splika promé doktrina di Trinidat ku Deidat. Nos mester point out e diferensia i nos mester sa ku den nos iglesia tin dos kristologia. Anto p'esei awe tin dos tipo di mensahe di hustifikashon den iglesia, pa motibu di e kambio ku a tuma lugá i e buki tambe Preguntas sobre Doctrina. Kimen p'esei mester a kuei nanan pa kana yega na hustifikashon pa medio di fe. Kei nos ta bai yeg'é. Trankilito, tur kos ta den paso. Ok? Bueno, laga nos sera ku un palabra di orashon. I nos ta bai resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Señor, pa e atardi i anochi aki, Señor, pa kada un ruman ku a join den e Zoom meeting aki i esnan ku ta wak tambe online via YouTube òf televishon, ku nan, Señor, tambe por a krese huntu den e studio aki pa hala mas i mas serka di bo. Señor nos sa ke tópiko tin be un tiki difísil por ta, pero ba primiti bo Spiritu Santu pa guia nos den tur, pero tur bèrdat. P'esei, guia nos den bo bèrdat, Señor, konvensé nos di piká, huisio i hustisia, ta abo so por konvensé nos pa medio di e Spiritu di bèrdat. Ta ku nos, guia nos, keda ku nos, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok, chawito chawito. Contento ku bosan a join awe. Ok, kòrda share e mensahe. Kòrda wak e promé deel, kaba wak e di dos deel. Bisa nan ku ora ta nan ta bai wak e, wak e den sekuensia. Bon? Blessings. Promé ku Steven resa, Steven mester bisa tur hende paga nan negoshi. Segun Steven ta resa awey, hende keda paga gewoon den e orashon den Ah, kere ya, nan verdad. telefon. Bo ta yama kuminsá hasi orashon ka mi ke ta pausa e orashon. No, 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 un poquito. Sigur ku no. Bo?